Takhuk Moina Mohan Tripura, bini dol twi phaijak bo, bo total twi phaijak. Total bini poribar sat poribar, 25 voter, bo koirani twi phaijak. Buko, borok le buko. Long live, long live. Long live, long live. Motha bana rwnai rokno kha khabai khokbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Motha bana rwnai rokno kha kukhulbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Maharaja long live. Long live, long live. Bubagra. Jai. Belai belai no hambai, emon lamsogo chini Moina Mohan Tripura, borok BJP haphangni, borokni kam selengwi, borokni je party ni raida hamya wngwi, tini Tipra Mothano kha phurjagwi, Bubagrani netritwo no poito chagwi, borok Moina Mohan Tripura ni netrite sat poribar ni totally 25 voters borok tini chini Tipra Motha o borok join khaikha. Borokno chwng khum lamsogo. Chwng sio tabuk je dike dike bibinno jaigai jaigai je Tipra Mothani je strong, Tipra Mothani je ekta je chinta dharano Tiprasarok khub kha phurjago je Bubagrani je thansa, Bubagrani je ekota, oikkota, abono rokha khainani bai ekota wngnani bagwi tabuk bibinno para amchai rogo tabuk phai tongo. Abo ang Tipra Mothano taibo kwrak khainani bagwi chwng tabuk chini warriors jara tongnai, netritwo jara tongnai rok borok bo moidano nokhorkha, para para amchai nokhorkha, ebong bwskang kisu koyek din ni bisingo no Tipra Motha 48 korom soloni bisingo tini jaro conference wngkha, chini ke bole SK Para Anchal conference, ei conference ni yagulo tini je borok tini join khaimani borokno tei isa kaham khai ke bole abo lamsogo. Takhuk chwng jotono hai.